Ka kite tāringi, haere anō te mahi. Nau mai ki Nanakia, kia eke mai ki runga i te waka me ngā taitama nei. He hoa mau roa ka wetewetea te herenga tarāwhare, ka hauhaketia ngā rā o tō rātou taiohitanga i runga i te huarahi. Heoi ko te mate, pō te ao, ao te pō, ko rātou ko Haututu, ko Haututu ko rātou. Ka whāia noatia e tātou tēnei rangapū e hikipapa ana ki ngā tōpito o Aotearoa ki te whakamātau i te tīnana me te hinengaro. Arā noa atu ngā wero e kite ai tātou ko wai te toa, ko wai te marurenga ka noho ko ia te papa. He wero, he utu, Nō reira, anei a Nanakia. E hoa mā tini whetu ki te rangi, Rangitāne ki te whenua, nau mai ki Tāmaki ki a au. Rangitāne, tēnā koe. Oops. Wanokatia, e hoa, kua mārena koe ināianei? Āe, engari mehemea e hiahia ana koe ki te mōhio me pātai pea ki a Shay Te aua nei kua hemo te reo e kai. Kua wahangū. Āe e hoa, ā, kua whango te reo. Erangi he kaupapa pai, me te pai o ngā whakangahau anō hoki koirā pea i pēnei ai. Hoi anō kei te haere atu tātou ki te whare a, a Pāpā, Pāpā Mullins me Aunty Mavis, nō reira kia rite mai, he, he tokorua, he toki ana ki wēnei āhuatanga, nē? Oh, kāre tātou mō te Makaraina, hoake tātou. Hoake! Hoake! Pāhuhutia ngā ringaringa o te hāte e hoa mā, ka uaua ngā mahi hei ngā rangi nei. Nō reira, hei aha te waha papā, He ihu oneone kē. Ooh. Pai tāne mā. Koro! Hey! Tēnā koe! Nau mai! Ara mai! Woo! Tēnā koe! Mm, kei te pai, kei te pai. Me koe. Tēnā koe. Me koe ho. Tēnā koe. Tēnā koe tau. Nau mai, haere mai, haere mai ki konei, ki te rohe o Rangitāne. Nau mai, haere mai. Tēnā, matua, ka titiro atu au, ka kite au. PMS. PMS. Kōrero mai mō PMS. Oh, PMS, he kaupane ki te kutikuti ngā hipi, āe. Paewai Mullins Shearing. Paewai Mullins Shearing. Kia roaroa te manawa tū te awa kia reira, āe, he kaukau ana, āe, haere atu rā. Me haere tātou kaukau ki te manawa tū. Ahakoa ko rongo kōrero e paru ana te wai pai noa. Hoake! Ko te manawa tū. Āe. Haere mai, Matua. Haere. Kia ora. Oh. Oh. Tiare, anei tō moenga. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Ka pai, hoake tātou, haere mai. Ae. Hei whakaritenga mō ngā nanakia nei, ka hiki papa atu ki te awa o Manawatū ki te kaukau, me ētahi kai pāmu, kia horoia o rātou tikanga noho tāone, kia uru mai ngā tikanga noho pāmu. Ana nā! Tahi ki te kore. E hoa mā, Tuatahi ki te rima. Nō reira, i mua i tō koutou tākaro tonu. Kei te aha tātou i tēnei wiki? Hei, oh, kei kare anō mātou kia whakatau. Hoi anō kei te mōhio kei konei tētahi tino whānau akene pea ka taea rātou te āwhina. Ko te whānau o Koropiko. Āe, āe. Ā, i, nā te mea i mea mai ia ki a au he mahi wāna, hei mahi mā mātou, mā tātou, erangi kāore te mōhio mēnā kei te hihia kōrua. Ā, kāo. E mōhio ana au, te wāhi nei he rongonui mō te, Ngā mahi hipi. ngā hipi, ngā pāmu. Waenganui i a kōrua, te mea ka hinga i tēnei wā tonu ka mahi ngā rīhi. Āe. I te ata. I tēnei wā tonu, i tēnei wā tonu. Tēnei mea tonu nei. Ngā rīhi i te whākaraka i te ata. Āe. Aha! Aha! Ko te wero tuatahi, he māpu kaupoi tēnei, nō reira me waia rātou ki ngā hōiho. E hoa mā tūtaki mai a kia Matua Punga. Tēnā koe Pāpā Punga. Ko Matua Punga te taokete o Koropiko. Oh. Tēnā koe. Ka pai, e mihi ana e te matua. Nō reira. Me, me, ka whai wāhi ki te parakatihi, nē? Āe, me pēnei te kōrero ki te hoi, hō. Hei tēnei wero, ka eke rātou i te hoi hōpunga, huri haere i ngā kāho, ka whāia noatia tētahi ara tika i roto i te wā poto. Heoi, me whakaharatau rātou i te tuatahi. Me pono te kōrero, ehara i te mea e mātau ana au ki tēnei mea te eke hōiho. Ko eke hōiho au i mua, kotahi te wā, taua wā kotahi, i takau mai te hōiho, nō reira, e āwangawanga ana ki mua i tēnei wā. Wow! Kei te matakū kōrua, nē? Pai tērā. Pai tērā ki mau. E taku pōtae. Tipu ake au ki, ki Ruatoki, ki Whakatāne hoki. Ko ngā mahi he eke hōiho te mahi i te ao, i te pō. Hoi anō, ehara au i tērā tamaiti ka eke hōiho i ngā wā katoa. Shay, ko koe ināianei. E āwangawanga ana au, ā, ka kake ana au ki runga i te hōiho, kāore au te mōhio. Anei tētahi taniwha kei waenganui i aku waewae, ā, me tētahi hōiho. Nō reira, e āhua āwangawanga ana, erangi, i te pai o tēnei hōiho, i te āhua pai ahau. E hoa, toru haora kua pahure. Kua i rongo au te rautaki a Shay. Tana kōrero he mahi pōturi, nē? Katoa te honu i te reihi. Toka kutikuti pepa kia mōhio ai tātou ko wai ka tuatahi nei. Toru, wha. Hei, hei, hei a. Oh. Ko koe ka tuatahi. Kia ora. Ka pai. Karawhiua. He nui a tāua. Hei, hei, hei a. Oh, ko au ka whakamutunga. Pai tēnā. Pai tēnā, he rangi pai. Anei te wā. Kia kaha e hoa. Kaua e taka. Kaua e taka, engari me tere, ne? Me tere. Ā, ngā mahi kake hōiho nei. Kua mahi au i ēnei mahi i mua, erangi kāore i tino pai. Ā, i āhua pōrangi haere te hōiho i tētahi wā, ētahi wā. Nō reira i tēnei wā, hanga āmaimai ana, erangi e mauritau ana ngā hōiho, nō reira he pai tērā. Toru, rua, tahi, haere! I pōhēhē au ka tere atu te haere kia tīmata te reihi. Whakarite māua kia oma tere te hōiho, engari ka hīkoi tonu a Shay me tana hōiho, ānō nei kei te pāka e hīkoi ana i raro i a Tamanuiterā. Me taku pōhēhē, kei te aha ia? Ka āhua horo tana haere. Kia tau, hōiho, kia tau. I āhua pai ia. Nō reira, kāore au i te whai i te wā. I te whai au i te oranga. Woo. I āhua pōturi, engari i pai te haere. 10 hēkona? Pai tērā. Tahi miniti, rima hēkona, ira 57. Hei hōiho. Papa. Papatūānuku, tēnā koe. Kei a koe. Pouna, kua tīmata. Oh, kei te oma. Kei te oma. Oh, kei te mōhio a Tiare e aha ana ia. Titiro. No, i te mea kei te mōhio te hōiho e aha ana ia. Oh, titiro. Nō reira, i mua i te wero, pai katoa ki a au i te mea kei te mōhio au, e mōhio nei au ki te eke hōiho. Hoi nō kāre au te mōhio ki te āhua o te hōiho. Kia hipa i te mea nei, kua tata. Tino pai e hoa, 42 ira 58. Ko koe te toa i tēnei wā. Kia ora, homai taku pōtae. Ehara i te mea me tino tere au, engari me oma te hōiho, koia te mea nui. Ka pai. Ka pai, Kimo. He pai, he pai. He tere tērā. He tere. Āhua, āhua ōrite kōrua i tēnei wā. Ko te raru i timata ahau i muri i a Shay, i te pōturi rawa atu te hōiho, nā reira i tīmata āhua pōturi ahau. Koe ana waimarie Kimo i te mea i mahi tere ahau, ka tere ake te hōiho. Ā, he māmā. Māmā noa iho. E hoa, 36. He māmā noa iho tērā. Ka pai Belinda. E hoa ma, i kī mai a Kimo ki a mātou, Kotahi noa iho te wā kua eke hōiho ia. Kotahi te wā e Erangi, te āhua nei, e māmā noa iho tērā. Takoto noa. Hei, pono te kōrero i tata taka mauī koe, ki te taha mauī? Kāo, kāo. Kei te titiro ki te tō tūru e tītahataha haere ana. Nē? Ma hoi nō, ka kite hoa, māu anō koe e kuhu, kua hoki māua ki te kāinga. Ka kite. Ko au te toa i tēnei rā mō te eke hōiho. Tino harikoa au i te mea, ehara i te mea he tohunga au ki te eke hōiho, engari kei te mōhio tātou ināianei, he tohunga atu i a Tiare rāua ko Shay. Ha ha! I te mutunga o tēnei wero, ka puta te ihu o te hōiho a Kimo, ka mahue mai ki muri ko Tiare rāua ko Shay. Tēnei te mihi nui rawa atu ki a koe te rangatira punga me te mahi ta mātou taha kāre e ārikarika nei ngā mihi ki a koe. Ka pai! Miraka. Ka whanatu atu ngā tama nei ki te whare miraka kau ki te mahi tahi me ētahi kau a Koropiko. Kei runga o Nanakia i tēnei rangi, ka haere ngā tama ki te pāmu o Koropiko, kei te rohe o Manawatū, he hianga rānei te mahi. Nō reira e hoa mā, kua tatū mai nei tātou ki tētahi, he pāmu kau. He pāmu kau, āhua ngenge ana au. Āe. Āe, kai te ngenge hoki au, wena kua tia kore tēnei mahi. Paku nei, i tutū mātou i au e tamariki ana, engari he tutu noa iho te mahi. Hoi no, kei konei a Koro. Koro! Tēnā koe Koro! Nau mai, haere mai ki te whare miraka nā kau. Kia ora! Ai, te mahi miraka nā kau. Āe. Haere mai. Nā reira, ki te kaupapa. Koro, me mahi te mahi. Ka pai! Haere mai! Oh! Kei konei. Ara. Oh, ka pai, ka pai. Oh. Te mahi miraka, inā te rangatira o te mahi. Erangi, ka tae au ki tēnei wāhi, hoi anō te mea tuatahi i rongo nei au, he tiko, he mimi. Kāore pea i te rangatira ki tēnei ngākau, erangi e mihi ana ki ērā e mahi ana i te mahi. Kei te kī te ū. Āe. Ki te miraka. Āe, ki te miraka, kia ora. Te mutunga o te miraka, te mutunga. Āe, he tēnei mahi, he te tango. Ā, koira te kai mate. Ā. Ā, kātahi ka. Meinga ki to, ki to. Oh, ara. Ara! Ara! Oh! Oh! Anō nei he pahuahi, he matā, he pūrepo e haere mai ana. Ka hiki ana te whiore, toosh! Me mataara e hoa, me mataara. Mihini miraka. Ooh, ka pai. Tero. Tero. Te miraka. Miraka. Te are. Te are ko koe tangohia. Ah, ka pai. Nā reira, ka pēhi te pātene, ka tahi, ka, ka ta. I te ū. I a au e whāngai ana i ngā, i te mīhini ngōte, ētahi wā he āhua uaua i te mea ētahi titi he nui rawa, koe nō mea āta tiki koe i te titi, Me āta whāngai, ā, me puru koe i te, te mihini a Ngōte i runga i te kau. E, ehara i te mea he mahi māmā, kāo. Engari he mahi pai. A Kemo. Tau kē! Aha! Ka pai! Miraka mō te whānau e hoa mā. Ko te āhua nei kua waia haere ēnei ki te ia o ngā mahi. Kāore rānei. Kei runga i taku kanohi. Kotahi te whakaaro i roto i a au, kei hea te hamuti e haere mai ana? Me rite mai koe. A kāti, kua mōhio pai rātou ki ngā taputapu miraka kau, ināianei, me hoki ki te ao kōhatu, mā ngā ringaringa. Inā te mokemoke o tēnei tokotoru, ā, kua roa nei e wāia ana ki te tākirikiri, nō reira, māmā noa iho. E te whānau kūtētē kau te mahi. Ko ngā kau a Koro kei konei. Nō reira. Anei te pākete. Rima meneti, rima meneti. Rima meneti kei a tātou ki te whakakī i te pākete nei. Ko te tangata kei a ia te miraka maha nei, ko ia katoa. Takoto noa nei. Ka pai Koro. Ka pai, anei te mahi. Tangata rerekē katoa. Ka whiri, nei. Ka whiri. Ka kōwhiri i te kau tuatahi. Āe. Hei, hei, hei. Nama rua. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Āhua hōhā au ki tēnei mahi kōwhiri i te kau, ka mutu tēnei mahi toka pepa kūti i te mea, nuinga o te wā ka hinga ahau. Nā reira i te wā i hinga ahau, nō Shay te waimarie i te mea i riro i a ia te kau, kikī ana i te miraka. Mā ōku kimo, me mahi i te mahi, Shay. Kāre he take o te mahi i te mea i te maringi noa mai te miraka. Poko tiwha. Kua rite! Oh! Timata! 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 Ko tō kau tikina tō pākete e hoa. I te mea ko ngā nono kei tō mātenga, kei reira, kei reira ngā nono. Ka mutu, ehara i te mea he tawhiti, he pēnei pea te tawhiti mai tō kanohi. Ki te hihia, kati koina koe. A kai te whana taku kau. Ae. Kei te mahi taku kau i ana mahi tana mahi. Ka paru koe i te rangi nei e hoa. E te whānau, he tiko tēnei. Tiko. Matua, haramai. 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 E whakapono ana au kua pau te miraka. Kua pau? Kua pau. Kao. Kao. Ka titiro. He maha nā. Mahi, waiho, waiho, matua, waiho, waiho. Mahi te mahi, Kimo. I te makere noa te, te, te uhu uh, i, i ngā kōmata. I te rere mai anō nei he pōhiri tērā. Shay, hare mai, hare mai. Hoi nō tāku he puru i te pākete ki reira. Karawhiua e hine. Ai, titiro, kari ia i te mahi tētahi mea kei te toa ia. Meneti, rua meneti. Rua meneti! Tūturu nei, i a au e mahi ana i tēnei mahi, i te mamae katoa aku ringaringa, tūturu, kei te pēnei, kei te kaha pēnei, ka titiro au ki te taha matau, hoi anō, he mahi uaua. Te miraka! Āhua matapiko ana taku kau me tana miraka. Kua pau, kua pau. Kua pau te wa. Kua pau. Kaua kua pau te tangata. Tangohia. Tangohia. Koi aku kai kūtētē kau, e tika ana me tuku mihi atu ki a koutou. Koutou e pikoa ana te tuara, e hoa mā ko koutou kei runga. Nō reira e koro. Āe. Me ine i ngā, i ngā waiū nei, nē? I, i mua i te tīmatanga o te ine, me mōhio mai koe e te rangatira, kai te mamae ēnei ringa, he ringaringa raupā. Kia ora. Engari anō a Shay. He ringa raupā. Kāre ia i paku mahi. E mārama ana. He ine te mahi. Mahia, Kāre a Shay i ine. mahi. Ine, Kimo, ine. Ine. Ine, Kimo. Ine. Hū! Ka pai. Ka pai Kimo, kua Ka pai Kimo. Kua mutu Kimo. Kua mutu. He toru mirimita. Ah, kia ora. He toru mirimita. Anei. Tiare. Mahi rangatira tēnei, ora. Oh, mahi rangatira. Ah, tēnā, tēnā koe. He, he ringa kai mahi. Ooh. 100 miramita. 100. Miramita. Mirarita, mirarita. Āe. Tēnā koe. 100. Ah, oh, oh. Kia ora. Oh, he mea e toi ana. Titiro, titiro ki te kau a Shay, e puta tonu mai ana te miraka. E te iwi, titiro. Kai Titiro ki tana kau. Koro! Koro, titiro mai koro! He hē tēnei! Kei te mōhio koe! Haina, ko wai te toa, ko, ko wai te toa, ko wai te toa. Koro, ko wai te toa. Kia ora! Kua kēhi. Puruheti koro! Kua mutu. Puruheti! Ko wai te toa tuarua? I te whakamoroki. Hō, kāore i au te kaupae. E hoa, koinei te tākaro. I tākaro koe i te tākaro, i hinga koe. Mahia te mahi. Kaua e tangi mō te miraka noa iho e Kimo, ka tika kia toa a Shay, nā konā ka ōrite ngā tatauranga i waenga i a rāua. Ko te mate e te whanau, ko te mate! I mea mai te rangatira kua, kua mirakangia kētia Te kaura. Nō reira mai te tīmatanga. Kei raro kē a Kimo e putu ana e hoa mā. Oh, tērā pea e tika ana me hinga au i te whakataetae nei. Hei muri i ngā whakatairanga ka tarapeke atu ki te wero whakamutunga, arā, he huruhuru hipi. Hei tēnei wiki kei te takiwā o Tāmaki-nui-ā-Rua ngā nanakia nei. Ko te rā whakamutunga tēnei, ka oho moata i te taha o ngā kaikutikuti hipi, ka mutu ka whangaia ō rātou tinana ki ngā kai e kaha ai rātou mō ngā mahi kei te aroaro. Hoi anō tāku e rongo nei ko te kakara o te mahi kā. Nā reira, ngā mahi, aha, kuti hipi. Kuti hipi. Whakawehewehe hipi. Te kaipēhi i te wūru. Me te kaiwhakariterite wūru. Ka pai. Me mahi te mahi, nē? Me mahi te mahi. Karawhiua. Wero hipi! Werohia! Hei whakaritenga mō tēnei wero, me whakawehewehe ngā tama i ngā reme mai i ngā hipi, engari, māmā ake te kōrero i te mahi. Ka rau te rukahu, i uru tōtika au ki ngā mahi, kāre au i whai wā ki te parakati, ki te āta titiro ki tētahi me pēhea he aha tētahi rautaki pai, uru ki ngā mahi, hei āhua pai, āhua pai, kua kāre i au tētahi rautaki. Kapo noa i te hipi, he karawhiu. Kapo, karawhiu, whiu. Kāre he rautaki. Ka tae atu ki a Shay, ānō nei kua roa kē a Shay ana e mahi ana i tēnei mahi, nē? Ngāwari te haere atu. Ka whakaaro a Kimo, oh, mehemea ka taea Shay, kāre kore ka taea Kimo. Tērā pōhēhē tēnā e te whānau. Ah, engari anō a Kimo, ka aroha Crow, ka aroha. Kua mahana te tinana, ā, kua tae ki te wero whakamutunga, he kutikuti roa, he kutikuti huruhuru hipi. Kua tae ki te wā kia whakataetae a mātou ko ngā tāne nei, āe te whakataetae kuti hipi. Anei te toki, te tohunga. Te tauira, kei te whakaatu mai ia me pēhea. Kātahi, ka uru tōtika ki ngā mahi. Kia tīmata ki tātou. Ka whakaatu atu a Tūmātahi i ngā tikanga kutikuti hipi, māna e whakawā ko wai te toa, ko te manako ia kua haria mai e ngā nanakia ō rātou tika. Titiro ki tēnei. Titiro. He wūru kotahi tēnei. He wūru kotahi. Ehara i te mea e wehewehe ana, hono katoa ana. I te whai ahau i te taumata. Ki te kore koe tuatahi, kua whakamutunga koe. Koira te, te, te tauira i whāia e au. I ora ahau i taku kaiako. E hia kē nei ngā wā i āwhina mai ia i a au me ngā kupukupu iti nei. Me kore ake ko ia kua whakamutunga au i te whakataetae nei. Oh, i whakaaro ake au he tino whakataetae te haere, whenua i te wā i mutu au, ka titiro au ki te taha mauī, hika, mā, haere tonu aku hoa. Ko taku hipi e pekepekea ana ānō nei i hoatu a Shay i ētahi tarutaru ki a ia, e whakapono ana au koia tāna i te rangi nei, koia te taki tuarua. I te tino hiahia ia kia noho mai ki taku taha. Te hipi. Hipi hurei! Ko au te toa! Ko tae te wā kia, kia mōhio tātou, otirā koutou, ko wai te toa, e te rangatira, kei a koe te wā. Ko koe te toa. Tēnā koe. Ka pai. Tēnā koe. Ināianei, me whakamōhio atu ki te iwi. Ko koe te mea tuatoru. Ko wai te tangata i whakamutunga? Ko Shay. Tēnā koe, Shay. Ko au te mea o raro? Ah. Tuatoru. Hawhe, hawhe. Tuatoru. Tuatoru. Hawhe, hawhe. Tuatahi, tuarua, tuatoru. Ka pai. Rawe e hoa. Kua kēhi i konei e hoa mā. Ka pai, Tiare. Ka pai. Ka pai e hoa. Tēnā koe, Kimo. I runga i tēnā e whakapono ana au, O ngā kaitohu katoa, ko ia te tohunga, nō reira. Koira pea te mate, i te mea kāore ia i te titiro mai ki aku mahi pai, i te titiro kē ia kia, kia Tiare. Taku mea he mea rōroa. Āe, āe. Titiro ki te pai o te wūru. Kei te kite au, ka pātai mai te rangatira ki a au, ā, kei te hiahia koe i tētahi mahi ki konei, nā te mea tohunga rawa atu au ki tēnei mahi. Mehemea he whakataetae ā kuti hipi o te ao i tēnei wā tonu nei, ko au katoa, ka mutu, Kei te mihi mai ngā te whānau Rēme ki a au i te taku mahi rangatira. I te mutunga mai o tēnei wero, kua tau ngā piro, ka mutu ko te toa o tēnei hōtaka ko Tiare, whai muri mai ko Kimo, nō reira e Shay, ka hinga koe. Whai anō e hoa mā, kāre kore whakaae mai ana kōrua. Tāmaki nui a Rua. I rawe katoa ngā mahi ka, i ngā mahi. Kei whea mai? Āe. Ka mutu, me mihi ki a Koropiko me te whānau Mullins. Nā rātou katoa ēnei mahi, ā, i waihanga hei mahi mā tātou, i hora te takapau aroha ki te whānau nanakia, nō reira e mihi ana ki a rātou. Āe, me pono te kōrero, me pono te kōrero, kua kitea he kokonga hou ki taku ngākau i te whānau o tēnei take. Ka mutu e mihi ana ki a koutou i te kāinga, ā, me noho mai koutou i te mea kāre anō tēnei hōtaka kia tino oti. Kāo. E tiko ana kia uru atu tātou ki te utu e haere ake nei. Kei te rite, koro, he paku tīwhiri tērā. E tiko ana. I roto i te motoka koretake. Ai. Tangita! He utu anō kei te haere.